พระคาถาพุทธมังคละคาถา พุทธมังคละคาถาถือเป็นอีกหนึ่งบทคาถาของท่านสมเด็จพระพุฒจารย์โต คำว่าพุทธมังคละคาถาก็คือการนมัสการบูชาพระอรหันต์แปดทิศ ซึ่งล้วนแต่เป็นพระมหาเถระที่ยิ่งใหญ่ทั้งสิ้น Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sambuddho dipadaṃ seṭṭho nisinno ceva majjhime, koṇḍañño pubbabhāge ca āgaṇeyyo ca kassapo, sārīputto ca dakkhiṇe haratiye upālī ca, pacchimepi ca ānando bāyabbe ca gavampati, moggallāno ca uttare isānepi ca rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā sabbe itha patiṭṭhitā, vanditā te ca amhehi sakkārehi ca pūjitā. Etesaṃ ānubhāvena sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantannamassaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. สาธุ สาธุ สาธุ